Hello and welcome again to iAmigo School. Today we are learning the different meanings of the verb perder. Let's begin. The first thing you need to know is that perder is an irregular verb, so we will learn how to conjugate it correctly. Yo pierdo, yo perdí. Tú pierdes, tú perdiste. Él pierde, él perdió. Nosotros perdemos, nosotros perdimos. Vosotros perdéis, vosotros perdisteis. Ellos pierden, ellos perdieron. First use of the verb perder, to lose. Quiero perder peso. Quiero perder peso. Ayer por la noche perdí la cartera. Ayer por la noche perdí la cartera. Mi equipo de fútbol siempre pierde todos los partidos. Mi equipo de fútbol siempre pierde todos los partidos. Mi hermano perdió la apuesta. Mi hermano perdió la apuesta. Mi hijo me hace perder la cabeza. Mi hijo me hace perder la cabeza. Second use of the verb perder, to miss. Like to miss the train, to miss the bus, or to miss an opportunity. Siempre pierdes el autobús del colegio. Siempre pierdes el autobús del colegio. Perdí la mejor oportunidad de mi vida. Perdí la mejor oportunidad de mi vida. But when you want to describe an event that you have missed, like I missed the beginning of the movie, you use the verb perder in its reflexive form, perderse. Me perdí el principio de la película. Te perdiste lo que hizo el perro. Mi madre se perdió mi función por estar trabajando. But don't get confused with to miss someone, because to miss someone is echar de menos or extrañar. Yo extraño a mi novia. Yo extraño a mi novia. Sí, mamá, yo también te echo de menos. Sí, mamá, yo también te echo de menos. Third use, to get lost. With this one, we also use the reflexive form. For example, perderse en un laberinto. Yo me perdí en un laberinto. Yo me perdí en un laberinto. Mi hija se perdió en el bosque. Mi hija se perdió en el bosque. Me cuesta orientarme. Siempre me pierdo en las ciudades nuevas. Me cuesta orientarme. Siempre me pierdo en las ciudades nuevas. Fourth use of the verb perder. To waste time. Perder el tiempo. Me estás haciendo perder el tiempo. Me estás haciendo perder el tiempo. Jugar videojuegos es una pérdida de tiempo. Jugar videojuegos es una pérdida de tiempo. Nosotros perdimos nuestro tiempo viendo esa película. Nosotros perdimos nuestro tiempo viendo esa película. And the last use is echarse a perder. That means to get spoiled or to go bad. In this case, we combine the reflexive form of the verb echarse plus the infinitive, perder. Él era un chico muy bueno, pero se echó a perder. Él era un chico muy bueno, pero se echó a perder. Compré esa fruta hace una semana y se echó a perder. Compré esa fruta hace una semana y se echó
a perder. La carne de tu nevera se ha echado a perder. La carne de tu nevera se ha echado a perder. Well, I think that it was a lot of new information for today. I suggest you to watch these videos a couple of times so you can learn the new words. You can also give us a thumbs up if you like these videos and follow us, activate the notifications. Leave a comment if you have any questions about this matter or if you want us to teach something in Spanish. And if you want to keep learning Spanish deeply, you can visit our website, take a look on our lessons, and also sign up for our free trial course. ¡Hasta pronto!